Оҕо саадыгар уочараты аччатыыга республика үрдүнэн былааннаах үлэ барар. Ол курдук бу күннэргэ киин куорат 16 кварталыгар үһүс миэстэлээх саҥа уһуйаан арыллынна. Сиһилии Екатерина Амосова сырдатар. Саҥа дьылы көрсө саҥа сырдык уһуйаан 16 кварталга өтөрүнэн буолбатах үөрүү. Ааттыын да Күнчээн уһуйаан мантан ыла кырачааннарга күлүм-чаҕыл үөрүүнү бэлэхтиэҕэ. Манна хас биирдии киһи дууһатын ууран туран үлэлээтэ. Ол наһаа махталлаах суол. Тоҕо диэтэххитинэ, кинилэр оҥорбут бу уоттара, итии биэрэр туохтар барыта өр сылларга өссө үлэлиэҕэ диэмин наһаа эрэнэбин. 200 миэстэлээх саҥа тутуу оскуола иннинээҕи саастаах оҕо тэрилтэтин сайыннарыы федеральнай бырайыак иитинэн тутулунна. Улахан үлэни Лена Транс сервис тэрилтэ иилээн-саҕалаан түмүктээтэ. Дальше билигин маннык десантары тутар диэн былаан бар куоракка ол онно үлэлэһиэхпит диэммит өссө туохтугут Хатаска, Мархаҕа уонна Тулагыга. Биллэн туран, уһуйаан бары ирдэбилгэ толору сөп түбэһэр. Биир бөлөх сылдьар саалата 100 квадратнай миэтэрэ иэннээх. Маны тэҥэ музыкальнай салон, медицинскэй блок, онтон да атын аналлаах хостор үс этээс устатын тухары кэккэлээбиттэр. Саҥа уһуйааҥҥа кырачааннар аҕыс бөлөҕүнэн сылдьыахтара. Манна сүрүн болҕомто оҕо ис кыаҕын уһугуннарыыга уонна этин-хаанын сайыннарыыга ууруллуоҕа. Уопсайынан, бу ааһан эрэр сылга киин куорат уһуйааннарыгар уһун субурҕа уочараты аччатыыга хаһааҥҥытааҕар да үлэ барда. Быйыл 880 саҥа миэстэ арылынна. Онтон кэлэр сылга былаан өссө улахан. 1100 миэстэ. Быһалыы государствоттан үбүлээһин, муниципалитеттан үбүлээһин бар буолуо. Ол таһынан өссө да государственное частное партнерство проектарын үлэлээммит, медиасадтары киллэрэммит, кэлэр сылларга бу куоракка оҕолорго бу детсадка уочараты хуоханыахтаахпыт. Кэнчээри кэскилбит туһугар ити курдук үлэ-хамнас тиһигин быспат. Онтон саҥа арыллыбыт Күнчээн уһуйаан иитиллээччилэрэ мебель комплегын, дьэргэн оонньуурдары бэлэх-туһах ылан, ырыалара-тойуктара чуопчаара чугдаарда. Екатерина Мосова, Дмитрий Сергучев, Иван Семенов, Саха телевидениетэ, Дьокуускай.